Nie, to był głupi początek. Czołem wszystkim! Witam Was w nowym odcinku Art Unboxingu. Dzisiaj mamy trochę taki specjalny odcinek dla łaźni. Można powiedzieć, że to będzie taki wideo performance site specific. Site specific. W ogóle będzie bardzo specyficzny odcinek, bo jest bardzo dużo gadania z przodu, a dzieło sztuki będzie na końcu, bo samo dzieło sztuki jest de facto taką pracą dokumentacyjną, zapisem. Nie będzie tak, że otwieramy jakąś paczkę, pudełko, coś co było zamknięte w kopercie. Ja już doskonale wiem, co tutaj mam. W dzisiejszym odcinku Art Unboxingu stoimy przed nie lada wyzwaniem, bo musimy w ramach mojego performance'u otworzyć inny performance. Performance w performance w performance. Performance. Znowu, tautologia w sztuce. Nie idźmy w tą stronę. Otworzymy sobie performance Oskara Dawickiego, albo to, co z tego performance'u zostało, wykonany w ramach imprezy Nie Festiwal, Miasto i Sztuka w Gdańsku. Performance polegał na tym, że Oskar Dawicki zjadł posiłek, który zafundowała mu CSW Łaźnia w dniu jego urodzin. To jest bardzo ważne. Performance pod tytułem Pokaz krzywoprzysięstwa i heroiczna próba obrony cynizmu. Zapamiętałem? Zapamiętałem! Bardzo długi tytuł, no. Ciężko to zapamiętać. Napisane jest fajnie, czuć, że ma pióro, ale tak, żeby w rozmowie powiedzieć, a widziałeś tą pracę pod tytułem Pokaz krzywoprzysięstwa i heroiczna próba obrony cynizmu. I cały ten, to nie jest proste. Na czym polegał ten performance? Nie do końca wiem, bo szczerze mówiąc trochę się na niego spóźniłem. Tu bije się w pierś. Mea culpa. Niemniej jednak uczestniczyłem w jego ważniejszej części. Halo Kinga, słuchaj, mam do Ciebie takie szybkie pytanie. Bo właśnie nagrywam Art Unboxing. Ja się wtedy na ten performance Oskara Dawickiego do łaźni na początek spóźniłem. Ja brałem udział w tej kolacji. Co on zrobił przed rozdaniem zaproszeń na kolację? No bo słuchaj, to był pokaz krzywoprzysięstwa i hipokryzji, coś takiego. Tam tytuł jest ważny. Aha. No i on po prostu kazał wszystkim wstać z głośniczków. Była informacja takim poważnym głosem, a la Korea Północna, że proszę powstać. No i wszyscy powstali i przysięgaliśmy, że nie będziemy cenić artystów, że nie podamy im nigdy ręki, że po prostu wiesz, ta sztuka to jest nic nie warta i tak dalej. No a na końcu po przysiędze każdemu dał rękę i zaprosił na dalszy ciąg wieczoru właśnie rozdając te zaproszenia, więc tak to wyglądało. Proszę wszystkie osoby, które siedzą, aby wstały. Ja, Oskar Dawicki, przysięgam, że nigdy już, dopóki żyję. Przysięgam, że nigdy już, dopóki żyję, Nie przywitam, nie uścisnę, nie podam ręki nikomu. nie przywitam, nie uścisnę, nie podam ręki nikomu. Nikomu, kto interesuje się sztuką. Nikomu, kto interesuje się sztuką. Niech tak się stanie, albo niech świat się skończy. Niech tak się stanie, albo niech świat się skończy. No dobra, dzięki Ciao, Kinga. do usłyszenia. Dzięki Hej, również. cześć, pa. Wiemy, o co chodziło w performancie, czyli wszyscy widzowie razem z Oskarem złożyli przysięgę, po czym ją gremialnie złamali, a następnie artysta zaprosił kilkoro z osób z publiczności na udział w swojej kolacji urodzinowej. To moje urodziny. To jest prawda, można to zweryfikować. I w związku z tym chciałbym zaprosić wszystkich Państwa na kolację urodzinową do restauracji. Jest jednak kłopot produkcyjny, czyli obiektywny, że ja jestem w stanie pokryć koszty 4 biesiadników. Proszę bardzo. Jeszcze mi 2 zostały. Zaproszeni są wszyscy, tyle że będą musieli niestety regulować samodzielnie. Ja Wam daję. Ja jako widz, no niestety nie dostałem tego zaproszenia łaźniowego, w którym CSW stawiało mi kolację. Natomiast było oficjalnie powiedziane, że wszyscy, którzy w jego urodzinowej kolacji chcą uczestniczyć, mogą to zrobić, tylko będą musieli uiścić sami za siebie rachunek. Przenieśliśmy się jako cała publiczność z CSW do pobliskiej restauracji znajdującej się na Starym Mieście w Gdańsku. Po prostu zasiedliśmy wspólnie do kolacji, którą sobie spożyliśmy. Przypominam Wam, wyjadaczom art unboxingowych treści, że performance to jest sztuka efemeryczna, sztuka akcji. Sztuka, po której zazwyczaj nie zostaje żaden materialny obiekt. Nie powstaje artefakt, który później jako dzieło sobie funkcjonuje. Najczęściej mamy do czynienia z zapisem wideo bądź fotograficznym. Ale są też takie performance'y, w ramach których pewną rzecz się jednak wytwarza. Tutaj z założenia prawdopodobnie coś takiego nie miało powstać. Niemniej jednak ja, uczestnicząc w swojej kolacji, poprosiłem Oskara Dawickiego o podpisanie menu z restauracji, w której
tą kolację zjedliśmy. Co jadłeś? Kurczaka, no tu jeszcze widać kurczak. Właśnie ja miałem kurczaka, którego nie ma, dobra. To dopisz. Dokładnie. Którego nie ma. Kurczak. Data? Tak? No. Jak możesz coś takiego sygnować, to będę ci bardzo wdzięczny. To duże. Duże musi być. Oj, pięknie, bardzo ci dziękuję. I teraz co? Na tej karcie jest sygnowanie. Tutaj widzimy jego podpis. Zapis tego, co on zjadł podczas tej kolacji. Był to kurczak, chyba wyjątkowo smaczny, ponieważ obok kurczaka pojawia się znak wykrzyknienia, a także datę. 28 lipca 2019. Jest to dzień urodzin Oscara. Musimy sobie jakoś podsumować, ile to kosztowało. Trudno jest mi ocenić, ile na rynku sztuki może być warta ta karta, będąca w sumie jedynym zapisem tego aktu performatywnego. Nie jestem tu w stanie tego oszacować. Dla mnie osobiście i w mojej kolekcji będzie bardzo cenny. Natomiast co jestem w stanie oszacować, to ile ja musiałem zapłacić, żeby móc w tej kolacji uczestniczyć. Musiałem zapłacić 71 zł i 50 groszy. A jeżeli zżera was właśnie ciekawość, co ja jadłem, to zjadłem sałatkę z awokado, popiłem ją wodą niegazowaną i lemoniadą, a także zjadłem porcję sernika. Wszystko to razem z serwisem kosztowało mnie 71 zł i 50 groszy. Tutaj możecie dokładnie zobaczyć tą cenę. Jest to cena, jaką przyszło mi zapłacić za posiadanie oryginalnego Oskara Dawickiego w tym programie. Ten paragon, można powiedzieć, że będzie teraz taką integralną częścią tego dzieła. To jest prawie jak certyfikat autentyczności, czy też dowód zakupu, bo właśnie, co jest bardzo ważne, na paragonie jest data. I jest tutaj 2019, lipiec, 28, godzina 21:51. 28.07.19, zgadza się to z paragonem. I teraz co ja z tym zrobię? Ja chyba włożę to po prostu w ramkę i powieszę na ścianie. Jestem ciekaw, jakby to wyglądało w ramce. Bardzo trudny jest obszar performatyki, bardzo trudno sprzedać jest performance. W jaki sposób ja jestem sobie w stanie zapis wideo wyeksponować na stałe w domu, w kolekcji? To nie jest coś, co stanowi jakby artefakt. No rozumiem, ale Zapis wideo performance'u w pewnym sensie jest dziełem, ale nie stanowi artefaktu w sensie stricte, tak? Nie jest obrazem, który po mogę prostu- wywiesić na ścianie. Tak, ale to, że jarasz się podpisanym menu, no nie wiem, do mnie to nie dociera w ogóle. A ja się będę jarał podpisanym menu i kochani, słuchajcie, zobaczcie, jak pięknie ten rozbielony zielonkawy kolor eksponuje się w czarnej ramce, jak ta czarna ramka dodaje temu sznytu, jak dobrze wygląda to sygnowanie, które jest zrobione nieco rozlanym czarnym markerem. Ja uważam, że wygląda to super i mimo, że tutaj może się pojawić dużo osób, które będą kwestionować podpisane przez artystę menu jako dzieło sztuki, ja będę tego bronił. Performance należy do tej sztuki, którą szalenie trudno jest zamienić w obiekt. Jeżeli popatrzycie na kolekcję, jak to wygląda, to w muzeach zazwyczaj znajdują się wideo, zazwyczaj znajdują się sygnowane odbitki fotograficzne, ale jest też taka grupa właśnie prac, które stanowią rodzaj takiego dzieła, które powstało przy okazji działania akcyjnego. Tej resztki, ten content, który został wygenerowany w ramach performance'u, czasami jest osobnym dziełem, ale także dokumentacją tego, że performance się zadział. Tutaj mamy do czynienia dokładnie z takim przypadkiem. Oskar Dawicki bez wątpienia jest jednym z arcyciekawych i arcyważnych twórców polskich. Jest on artystą performerem. Jeżeli nie znacie jego twórczości, to ja ją serdecznie wam polecam. Mało tego, jest też ciekawy film o jakże enigmatycznym tytule Performer. Naprawdę fajne kino. Ja jestem przekonany, że to menu ma w tej chwili znamiona dzieła i będę się o to kłócił. Ja chciałem jeszcze raz podziękować tobie, Oskarze, że podpisałeś mi to menu i że dałeś się naciągnąć na ten prosty greps, bo dzięki temu znajdujesz się w kolekcji mojego wideo performance'u, w kolekcji Art Unboxingu. Pozdrawiam. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale w przypadku części odcinków, a na pewno w przypadku tego, poza tym, że on jest site-specific dla łaźni, to próbujemy też zrobić tak, żeby data jego emisji też była jak najbardziej site-specific. Dlatego datę emisji dla tego odcinka wybraliśmy taką, żeby właśnie też była jak najbliżej urodzin Oskara Dawickiego. W związku z tym życzymy tobie, drogi Oskarze, dzisiaj wszystkiego najlepszego, 100 lat. 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam.
Ja pozdrawiam was wszystkich, widzimy się w następnym odcinku. Subskrybujcie kanał, lajkujcie. Widzimy się niebawem, już za tydzień. Na razie, cześć! A niewykluczone, że się pojawisz w odcinku, bo tą rozmowę nagrywałem. Aha, okej, dobra, spoko. Możesz pozdrowić. Portret z kuratorem w tle. No, można też tak, nie? Tak, to też Dobra. takie w stylu grupy Azorro, czyli jesteśmy dalej w temacie. Dawicki. Dobra. Tak.